Instituisaun F-FDTL hamutuk ho PNTL selebra misa aniversáriu padroeiru FALINTIL nian, São Miguel Arcanjo, ba dala neen iha Igreja Katedrál Dili. Selebrasaun misa aniversáriu ba dala neen iha Igreja Katedrál Dili, kinta-feira, loron 20 fulan Outubru tinan 2022 ne'e, prezide husi Sua Eminénsia Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Partisipa iha misa aniversáriu mahein F-FDTL ne'e, Ministru Defeza Filomeno de Jesus Paixão, Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek ho nia espoza, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa ho nia espoza, superiores ofisiais PNTL no F-FDTL, famílias, madre, padre, no sarani balun. Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, iha nia omilia haktuir selebrasaun festa padroeiru F-FDTL iha kontestu istóriku ne'e sai oportunidade ba instituisaun atu haree fali ba kotuk prestasaun servisu ne'ebé fó ona ba povu no nasaun. Selebra festa padroeiru F-FDTL iha kontestu istóriku ne'e sai oportunidade ida ba instituisaun atu haree fali ba kotuk prestasaun servisu ne'ebé fó ona ba povu no nasaun, no fó korajen hateke ba oin atu mellora instituisaun nia dedikasaun ba povu, estabilidade no pás. Enkuantu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hateten, selebrasaun misa ne'e la'ós festeja de'it loron importante padroeiru F-FDTL, maibé simu mós bensaun dahuluk husi Kardeál Timor-Leste nian. Ita selebra aniversáriu mahein instituisaun F-FDTL nian, São Miguel Arcanjo. Ne'ebé hasoru ita festa hamutuk, ita reza hamutuk, para depois ita bele hodi malu ho malu, la'o ho malu. Maibé misa ida-ne'e mós la'ós ida de'it, misa ha'u sente katak primeira bensaun ne'ebé Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo Nascimento mai fó ba ita, depois de ensinu klaru ona, ne'ebé fiar husi Santa Sé, tau nia nu'udar kardeál, ba ita Timor-Leste, nu'udar rai livre, independente no livre, iha mundu rai-laran. Tinan-tinan instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste sempre selebra misa agradesimentu ba São Miguel Arcanjo, nu'udar padroeiru no mahein instituisaun F-FDTL nian. Maibé selebrasaun tinan ida-ne'e úniku no diferente, tanba iha instituisaun rua ne'ebé hamutuk hodi festeja aniversáriu ba dala neen, atu hametin liután fé no haforsa sira-nia onestidade no lealdade. Hatudu mós katak instituisaun PNTL no F-FDTL nia hamutuk sei garante duni prosperidade, pás no estabilidade ba nasaun no povu Timor-Leste. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.